ngotaskweruti indoda yaseNgcwazi eMiddle Drift neyaziwa ngexesi kweliphondo leMpuma Kapa. uTaskweruti uthi yena uzibona iyindoda enomfaneleko kakhulu necheba kakuhle intloko yayo, kwaye abafana bazapha emveni kwakhe bangafunda nto kuye. Uthi abafana abafuna ukucheba njengaye bangamtsalela umnxeba kwinombolo esingafuni ukuyikhankanya thina apha eCNBC. Siye sambuza uTaskweruti ukuba ufake idayi kusini na apha entlokweni yakho, ukuba kunganetha unogumbe angathini? Ungathini Taskweruti uba kunganetha unogumbe 1? Ungathini 2? Ungathini 3? Ungathini 4? Ungathini 5? Uye wathi lo bhoti uzithembile yena kwaye khange afake idayi, ziinwele zakhe zendalo ezemnyama khaca. Siye samjongisisa sathi ngoba lo bhoti beze ngomva ngenqentsu apha, naye ushiye isicuku apha entloko enqentsu, iyawuthi into yakhe. Wathi nguTasiviji lo one. Ndathi Tasiviji awuthi into yakhe, utheni ushiye isicuku enqentsu nawe? uTasiviji uyanomsindo. Wathi andiwuchani umcimbi ukuba ndiyamfuna etshatshalazeni, ndize etshatshalazeni. Ndiye ndabhekela ngoba sendimbona ukuba usonge amanqindi. Ndathi hayi bendifuna nje uandastenda Tasiviji mna, bingasuba mhlawumbi ndiyakuxhokonqa mkhulu. uTaskweruti uthi ukholwa kwinto yokuba ngangumzekelo omhle kubafana balapha kweliphondo leMpuma Kapa ukuba bangajonga apha kuye, ingakumbi kwizitayile zokucheba amadoda. Uthi akaxhomekanga kwesi sitayile qha zininzi nezinye ukuba abantu bangaya kwikhasi lakhe lonxibelelwano esingafuni ukulikhankanya thina apha eCNBC bajonge izinto azichebayo. Lo mfana uSkweruti uye entabeni ngonyaka 2019. Uthi usengumfana, useligatyana lomfana elizalwe ngo-99, usanqarha ningamboni nje ukuba enesiqu. Uthi kaloku yena uyaphekelwa kwaye wonwabile ebomini bakhe. Kuyacelwa abafana baseNgcwazi bamhloniphe kakhulu uTaskweruti ngoba ululutho apha kule lali. Kwiindaba zeCNBC kuChannel 841 ndinguDleyiphekuza Batyashe, ndiseNgcwazi exesi kweliphondo leMpuma Kapa, ndizokuandastenda uTaskweruti uba ithini into yakhe kwaye abantu baseNgcwazi bona bambona njani.